Dragulj Fruške gore, ili barem tako kažu. Jezero Beli kamen dobije ime zbog boje kamena koji je nekada beočinska cementara vadila sa ovog prostora. 80. godina počinje da se puni vodom, a danas dostiže dubinu i do 50 metara. Nivo vode se stalno povećava. Prozirna, neobično tirkizne boje, izuzetno čista voda u kontrastu je sa belinom krečnjaka. Ovaj kontrast plavetnila vode i beline kamena za trenutak podsjeti na Mediteran. Nekada je obilovalo ribom, a danas se mogu vidjeti samo jate sitnih riba u plićaku. Riba je mahom izlovljena, ali zapazi se još koja crvenperka, babuška i tostolobik. Jezero je okruženo visokim stenama, ušuškano ispod Fruške gore, a u okruženju se nalaze brojni vinogradi, žitna polja, brežuljci i vikend naselja. Ako želiš da pobegneš od gradske gužve i da uživaš u netaknutoj prirodi, svrati na jezero Beli kamen koje se nalazi nadomak Sremske Mitrovice. A ako te zanima šta novo pripremamo, obavezno se pretplati na naš kanal.